Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ syavika saa 3:30 saa sya vaa Kenya. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tũmanyĩthye maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩte vaa kwitũ Ũkambanĩ na Kenya yonthe. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nũkũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Andũ atatũ kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa mota kũkongana kyongo kwa kyongo na matatũ kũya Mbondonĩ Mwingĩ. Spika Kinengo easya e nthĩnĩ wa Wiper kũtũa, ayĩtya mboya ĩvindanĩ yĩĩ kyama kya Wiper kĩkũmbĩlĩtwe nĩ ũteti. Ngavana Wavinya Ndeti kwathana kandalasi kwa amũika kũmatetheesya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Na mũnini wa ngavana Masaku Francis Mwangangi nĩwalea ilovia sya kaunti yolwa, easya kĩĩ nĩkĩkũete ũkũno mũnene. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, andũ atatũ e vo mũtwai wa bodaboda na akuwa make elĩ nĩmatiwe nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ mbanganĩ ya lelũ ĩtina wa mota yoo kũkongana kyongo kwa kyongo na matatũ ya akuwa 46 kĩsionĩ kya Kavuvwani vakuvĩ na soko wa Mbondonĩ lelũnĩ wa kuma Matuu kũthi Mwingĩ. Aĩkĩĩthya maũvoo aa, komanda wa volisi sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, Abdul Kadir Malicha, nĩwaweta mota ĩsu yumĩte ngalĩko sya Mwingĩ yelekele Mbondonĩ, nayo ngalĩ yumĩte ngalĩko sya Matuu yelekele mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, vala syĩthĩanie kyongo kwa kyongo, na asu atatũ na mota matiwa nĩ thayũ vau kwa vau, vala mĩĩ yoo yosiwe na yatwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ akw'ũ ya sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ũmwe wa ngũsĩ sya itho ũneena na kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi nĩwaweta kana kivikivi na kwĩta amwaitũ elĩ, vala ndeleva wayo na mũkuu ũmwe manatiwe nĩ thayũ vau kwa vau. Mũkuu wa katatũ otiwa nĩ thayũ atavikĩtwe sivitalĩnĩ wa Level 4 wa Mwingĩ. Kutoka upande wa Kiomo, naishi Kiomo Market. Hapa ambapo tuko kuna ajali ambayo imetokea mahali hapa, ambayo imehusisha gari moja aina ya matatu ya kubeba abiria na pikipiki, na inakisiwa kwamba kuna watu watatu, wawili ambao wamepoteza maisha yao kutokana na hiyo ajali. Ni ya kwamba watu wawili, mwanamke na mwanaume, wameweza kupoteza maisha yao katika ajali hiyo, na wale ambao wamekuwa ni abiria katika pikipiki hiyo, na mmoja ambaye amejeruhiwa, na ripoti ni kwamba amepelekwa hospitali ya Mwingi Level 4. Atatũ aa mewetwa ta manakongiwe kavindanĩ kala manatia lelũ wa lami na kũlika nzĩanĩ ya mũthanga ya kũthi sokonĩ wa Kiomo. Kutoka area ya Kang'ethia, area mahali pamefanyikia accident. Kuna accident imefanyika hapa karibu na nini, karibu na weighbridge imetengenezwa juzi hapa karibu na, kama unaelekea Mwingi. Kuna bodaboda imepitiwa juu na gari ya kubeba abiria inaitwa Mutethia. Imemaliza watu wawili, driver na mwenye alikuwa amebebwa, na mwingine amepelekwa hospitali na ako hali mahututi. Inasemekana gari ilikuwa imeisha brake, isipokuwa hatukuelewa nini iliendelea. Nĩ ũvoo ũla ũnaĩkĩĩthisw'e nĩ OCPD kĩsesenĩ kya volisi kya Mwingĩ, Abdikadir Malicha. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo vamwe na atongoi angĩ nĩmathingĩlĩĩla kana mo me kyamanĩ kya Wiper nginya mũthya, maikũlya mavoyewe ĩvindanĩ yĩĩ kyama kya Wiper kĩkũmbĩlĩtwe nĩ kaũ wa kĩũteti kwa ĩvinda ya myaka 2 mĩvĩtu. Kinengo nĩwasya kana vena andũ matamũkwata mbau ĩla wamanthaa mwanya wa kũtw'ĩka spika wa kyama kya Wiper, ĩndĩ ĩtina wa kũsakũwa nĩmavangie ũndũ wa kũmũng'uthũla, na ĩla vamelile mamũng'uthũla mũnyanyae wake wa vakuvĩ Honourable Maluki, ũla wang'uthũlilwe e ndongoi ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Kĩtheka. Aineenea kĩsionĩ kya Mũsavanĩ kavindanĩ kala eatĩanĩe na MCA wa Mĩw'anĩ Harrison Maluki na mũnyanyae wa Sikuru Kĩmanzi Mwange, Kinengo nĩwakũlya kanisa mavoye mũno maiweta ta mesĩlĩte ĩvinda yũmũ ya kĩũteti vala waumbũla kana ĩla woonanisye wendi wa kũtw'ĩka spika wa mbunge ya Kitui, amwe ma atongoi kyamanĩ kya Wiper mayaaendeew'a nĩ ũndũ ũsu, na atw'ĩka spika mambĩĩa wendi wa kwenda ũmũvetanga kĩvĩlanĩ, vala ala mamũkwatie mbau ta Maluki mesĩile maũmũ na kũvikĩa kũvetangwa ũtongoinĩ wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu. Ĩla neetasya ũspika kana kũtw'ĩka mũtongoi wa Kitui County, kwa andũ mengĩ mambĩaa nditonya, nĩ mũnini, nambe kweteela, ndina experience, kyama kĩna mũndũ ũngĩ. Ĩngĩ ndi wa Wiper, Maluki we ti wa Wiper, na ma MCA mengĩ ma kyama kya Wiper matongoeswe nĩ Maluki, maamũa ũkw'a nakwa, na mandw'ĩkĩthya spika, na mangũnĩa kula. Natw'ĩka spika, ala maasya nditonya, nĩ mũnini, neteele kyama kya andũ mũndũ ũngĩ, meekela vau, manzĩĩa o kũmbatĩĩa, kũmbatĩĩa, kũmbatĩĩa. Twaumĩw'e impeachment, impeachment ĩmaanisyaa mũndũ kuma kĩvĩlanĩ. Nakwa ta Mwange, nĩ ndia, nĩuma kĩvĩlanĩ, nĩkaĩlye. Yaani, mo monaa mũndũ wa mũsawa nĩ mũtumanu mũno. Wĩkaĩlye nzĩu, umaalũke. Ĩndĩ Mheshimiwa Maluki, Mheshimiwa Mwange, na ma MCA angĩ mengĩ, makw'a nakwa, mamwaa ndiuma kĩvĩlanĩ. So, Mheshimiwa Maluki nĩ mũvea mũno. Na mendee ũkw'a nakwa ũu, kwanza makw'a kĩkw'ũ kyakwa, Mheshimiwa Maluki ũno nĩwaneeie mũtongoi wa ala aingĩ mbunge. Masya naku ethĩwa nakusaa na spika, naku twende enũke, naku tũkumya. Mathi makũna njama syoo, makwata support ya kyama, na mamumya. Nĩwamũweta ĩngĩ MCA Mwange nake ta wambĩĩie ĩsilũ mathĩna ona kwendeka ndakasa kwoswa kwani ũkĩte nũndũ wa kwonany'a kũũngama na spika ũũ. Mheshimiwa Mwange akasoa mũno. Akua ningĩ weĩ, kyama kyasya kĩikwenda Kinengo, kĩikwenda Maluki. Nake Mwange aũngama ngangari, twakya ngangari. Aũngama nakwa yana kova yana, aũngama Maluki yana kova yana. Nĩkyo kĩtumi kwona andũ angĩ mookie manzĩa kwĩkĩwa kũtw'ĩke Mwange ndatonya naume, angĩ malike ta ma MCA. Mwange ta ngwashw'e, kana ona akathi ata, so long as nyie nĩ thayũ, na Ngai nũkũninga vinya, 2027, ngokambeinĩa ũsyoke kĩvĩlanĩ kyaku kya Sikuru 2027. Ona wavetwa tiketi ya Wiper, no ũkatw'ĩke MCA. Na andũ ma Sikuru makakũnĩa kula. Ti kyama kĩkũnĩa andũ kula. So ithyĩ twĩ na kaũ na kyama kitũ, ĩndĩ kyama kitũ kya Wiper kyose andũ monthe, kĩmatũngĩanĩe. Ve maana ũlũngya andũ amwe, na ũkwanzĩa kwakya wenda kwete andũ angĩ. Asu makũka mo nĩ mataku. Nũkwenda ũlũngya Kinengo, a Maluki, a Mwange, na ala angĩ, na ũkwenda kwete angĩ. Asu mo nĩ mataku. So ithyĩ twĩ vaa no twĩ kyamanĩ kitũ kya Wiper, twenda kwasya kana twĩthingithw'a nĩ mũndũ, nĩtũkwendeea kũthũkũma andũ maitũ, twĩ nthĩnĩ wa kyama kitũ. Namo ngalĩko yoo Maluki o ũndũ ũmwe na Mwange nĩmathaa spika Kinengo kũendeea kũũngama nake oyu na ĩvinda yũkĩte na kũmwenda ndakethĩwe na nzika. Andũ manene matakwenda tũmũsakũa ta spika. Nyie naĩ mũsitalĩnĩ wa mbee, tũtesene. Nũndũ kĩla twamanyanie namosie ta my brother, na twamũsapoti na twamũsakũa atw'ĩke spika witũ wa kũtũtongoesya katika this myaka ĩno 5 twĩ nayo. Na ĩvinda yĩla pia, o andũ ala matendaa tũmũsakũa, methĩie na wendi wa kwambĩa kwasya nĩmomumya kĩvĩlanĩ. Nyie na Mheshimiwa Mwange twaĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwasya Kinengo ndakitĩka. Nenda kũmwashua andũ makwa ma Mũsavanĩ kana ngoo syenyu itikawĩe. Kinengo nĩtwamũsakuie, na nũkũtũthũkũma myaka 5 ĩla twamũnengie, na nĩwe ũkatũtavya kwendanĩ kwa Ngai kana akethĩa akwenda ũtw'ĩka spika ĩngĩ, kana akenda kũtw'ĩka kyaũ, kĩndũ kĩngĩ. Nasisya myaka ya ũsonĩ, vaa tũendete, Kinengo nde kĩndũ ũtatw'ĩka Kenya. Nũndũ ethĩwa nũtw'ĩkie spika ena myaka 31, nakwa natw'ĩka MCA nĩ na myaka 60. Yu we, ĩsu ti nthĩ ĩngĩ, ĩsu ni dunia na ingine. Kwa hivyo ni vizuri tumshike mkono huyu mdogo ili aendelee mbele. Akimane na Murkomen, ti oloya take. Joseph Githeka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Amũika. Tũvike kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmakwata ũvuũkyo ĩtina wa ngavana wa kaũntĩ ĩĩ Mwandu Wavinya Ndeti kumya mwamũlo amũika manewe kandalasi kuma silikalĩnĩ ĩĩ ya Masakũ. Aineenea ĩvindanĩ ya ũmbano wa ũneenany'a wa maendeeo vamwe na amũika ĩngĩ, Wavinya nĩwaathana kũseũvya ĩkundi ya Machakos Youth Service, ĩkundi ĩvw'aa ta ĩla ya silikalĩ nene ya Kenya Youth Service, kũnenga amũika maũtũĩka kĩvathũkany'o. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, ngwa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti nĩyatwaĩĩsye walany'o wĩ mwanya wa kwosany'a mawoni ĩũlũ wa mũtalatala wa kũtetheesya amũika na kũmanenga maũmanyĩsyo na maũtũĩka ma ũmamanthĩa ũkwati ĩvindanĩ yũkĩte, ĩsũsũ ĩla yatwaĩw'a Mavoko na vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. The Machakos County Youth Empowerment Act 2020 was created to implement Article 55 of the Constitution of Kenya 2010. This act includes establishment of Machakos County Youth Service with specific functions, creation of Machakos Youth Empowerment Fund, formation of Machakos County Youth Council with two representatives from every ward. Leo tuko hapa tuangalie hiyo sheria ya Machakos ndio tuweze kuipeleka County Assembly, na tukifanya hivyo, akipitisha hizo vitu mingi tumeongea hapa, tutaweza kuzifanya. Kuna yale mumesema hapa, kabla hatujapeleka hii act kwa parliament, lazima tuangalie yale mambo mumesema hapa. Kuna mambo mumeongea ya taxation, ile tax holiday. Youth akianza biashara, anataka apatiwe tax holiday, tukubaliane for 6 months, for 1 year. Na hiyo ni muhimu iwekwe ndani ya nini? Ya hii sheria. Tunaelewana? Mambo yote yanafanywa na sheria. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja mumepropose, hiyo ya tax holiday. To discuss, tuone kama ni 6 months ama 1 year. Ukianza biashara kama wewe ni youth, tukupatie tax holiday, after hiyo uanze kulipa tena. Na hiyo tutaangalia na tutaweka kama sheria. O na ũu wĩ o vo, nĩmaendeea na ũthingĩla vata wa amũika kũsũvĩa malĩ ya ene nthĩ mavinda ala meũtwaĩĩsya maandamano, maiweta kana kwanangwa kwa malĩ ya ene nthĩ kwĩsa kũete ũsũngĩo wa mathĩna ala maendeee na kwĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya, ĩndĩ kũendeea na kũothotheea ũkũno mũno wa kĩũkwati kũtuma ene nthĩ maendeea na ũnyama. Mzee, tuangalie jameni, wakati tunasema watu waende maandamano, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa kabisa, haina shida, iko kwa katiba. Lakini ile mambo nawasihi, ile mambo nawasihi, mkiona mtu yeyote, mkiona mtu yeyote ambaye anataka kuingilia mambo yenu ya maandamano, aharibu mali ya umma, hiyo msikubali kamwe. Sawa sawa? Haya, nataka muinue mkono hivi. Tu, what you need to do, kama ni kudemonstrate, just go and demonstrate, na msishike mali ya mtu, msivunje kitu ya mtu, si ndio? Because mkifanya hivyo, si mtaumizwa? Na mkiumizwa, hiyo haitakuwa mzuri kwetu, si ni sawa? But kama mimi, kama mama, nitafanya yangu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwekĩa saii kũtw'ĩka mwĩao mũtalatala wa budget ya maũtĩĩo kũtw'ĩka mwĩao, o na kũtw'ĩka silikalĩ yĩna ũnyivu wa ilovia. Mwĩao ũũ wĩtetheesya kũtwaĩĩsya syĩndũ sya vata ta kũvathĩa aĩmi silingi bilioni 20, kũtwaĩĩsya ũsyaĩthya wa lĩu bilioni 120, kũvathĩwa mũvĩa wa kĩsomo na bilioni 16.2 mũvĩanĩ wa ũiiti. Ben Mũsaũ yu tũelesye. O vamwe na maũmũ ma kĩũkwati kwĩtha mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Lord, we are before you this morning to assent the supplementary appropriation bill. President William Ruto nĩweekĩa saii mũtalatala wa budget mwanya kwĩ ũmũnthĩ, ĩtina wa kwĩtha ĩnavĩtũkĩthiw'e nĩ mbunge nene kwĩ matukũ 31 mwainĩ mũthelu. Now therefore, Your Excellency, I have the instructions of the Speaker of the National Assembly to present to you, Your Excellency, the Supplementary Appropriation Bill 2024, which speaks to the reductions. Mwĩao ũyũ mweũ nĩwakwatĩlĩĩla maũndũ ma vata ta mbilioni 20 kwĩ aĩmi, Bilioni 120.7 sya kũkwatĩĩa mawalyũku mũveanĩ wa kĩsomo syĩvo kũmaandĩka alimũ ma JSS myanyanĩ ya kũtũa, o vamwe na mĩkovo ya kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ kana HELB. My father, this is a bill that is so, so important to our nation. Bilioni 16.2 mũveanĩ wa ũiiti ungu wa Universal Health Coverage, bilioni 3.5 sya kwongela mĩsaala ya maovisa ma volisi. O ĩngĩ, mwĩao ũyũ mweũ nĩwatila ũtũmĩi wa ilovia sya kĩmanza kya mbilioni 145.7 ila ivathĩawa maendeeo ngavanĩ syĩ itatũ sya silikalĩ. Ũkava wa executive ũyaasya mbilioni 139.8, mbunge ya katĩ yaasya mbilioni 3.7, mũvea wa koti naw'o ũyaasya mbilioni 2.1, vomanĩ ya silikalĩ na ovisi wa mũnini wa president iyolwa na mbilioni 6. Tafadhali tukubaliane kama Wakenya ya kwamba we must live within our means. We cannot spend money that we don't have. We cannot have a budget that we cannot fund. And that is why we have to cut down on expenditure. I said yesterday, we are cutting down the budget Parliament had done of 4.2 trillion. We are cutting it down to 3.7 trillion. We are removing 500 billion because we must cut the size of the cloth that fits our size. Hatuwezi kuendelea to live large. It will be reckless. It will be irresponsible. And it will be a betrayal to the nation of Kenya if we continue to borrow money and risk our country defaulting when we know that we can live within our means and we can cut down on our expenditure, we can enhance our revenue, we can reduce on wastage, and we can stop corruption so that Kenya can move forward. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi, esya kana vai na vata wa kaunti imwe kũolelwa budget kumana na kaunti kwĩthĩwa syĩ na ilovia nini. Kĩtuminĩ kĩu, Mwangangi nĩwakũlya vethĩwe na ũneenany'a na wĩw'ano wa kũvetanga ũtwi ũũ nĩ kenda silikalĩ sya kaunti sikakũnĩke kĩ-maendeeo. Angelina. Nthĩnĩ wa ĩkomano yĩla yatongoew'a nĩ mũvĩa ũũ wa kũaanĩa ilovia na ũkwati kana Commission on Revenue Allocation na nzama ya magavana, mũvĩa ũũ nĩwaweta kana kaunti 13 ta ikwĩthĩwa iolwa ilovia kana ikalea kwongelwa, vala magavana ala makwata ũkũno ũũ matanavikĩĩa kwĩtĩkĩlana na kĩ. As per the way you have proposed, we will look at the parameters. You've raised issues of poverty. Yes, there's no way we can have a formula that all of us agree to. And again, this is a zero-sum game. For one to get, the other one must lose. I think that we agree. And I have, do we? No. Yes. But because it's zero sum, because the amount is one figure, for somebody else to get, somebody else must lose. That one we must agree. It's true. That's true. Yes, it's that. I agree. I agree. There's no way. So now, others cannot stay in the same. What I would like to say, also just to quickly address Governor Wanga, yes, the waterways were considered in the transport, in the roads parameter. We did. O na wĩ o vo, nĩkweethĩwa na mũvĩtũkano wa ndeto ĩtina wa magavana ana ala makwĩthĩwa maikũnĩka nĩ mũvango ũũ mamyenda nzama ĩĩ ya kũaanĩa ilovia na ĩla ya magavana kũelesya nĩkĩ moosie ĩtambya yĩĩ, maithingĩlĩla kana no mũvaka mũvango ũũ ũvikĩĩe kũsenzw'a. The Secretariat will provide the technical support to ensure balance. They will bring the report back to the council for the council to review before now we agree with CRA so that everybody feels their interests are taken care of. Okay, I think that is a good way forward, and I would like to hand over right now. Again, that is the point at which you clap. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaweta kana vena vata wa kwĩthĩwa na wĩtĩkĩlano nĩ kana kũsenzw'a kwa mũvango ũũ na ũla, kwĩanana nake, ũvanĩte kũete ũkũno mũnene kwĩ maũndũ ma ũthũkũmi kauntinĩ isu. It's a meeting convened by Commission on Revenue Allocation together with Council of Governors. Surprisingly, many counties, around 13 counties, as per the formula being proposed, are going to lose. Governors, in their own wisdom, through the chair of Council of Governors, have formed a committee that is going to address these discrepancies. Case in point, Machakos County is, according to the formula, will lose 684 million Kenya shillings. I think we should come up with a formula, adopt a formula, apply a formula, use a formula that is not going to make counties to lose or others gain more. Kwĩanana na livoti ĩla yasomwa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa ĩkomano yĩĩ, kaunti ya Masakũ nĩ katĩ wa kaunti ila ingĩ ikwĩthĩwa iyasya silingi milioni 684 ethĩwa mũvango ũũ nũvikĩĩa kũanĩĩsw'a. I think we should have a win-win situation where counties are not going to lose. So going forward, through the Council of Governors, we have formed committees and the chairs of those economic blocks forming several counties are going to sit and come up with a recommendation, which I hope there is going to be no county that is going to lose any revenue going forward. May I request the chairperson of Council of Governors that the team you have selected here, can they give us a written proposal? Because they had already given us individual group, regional blocks proposal. Is it possible that now they get together and you give us our proposals to consider? Yes, we would be very happy if we got that, rather than again we had a sitting. They will work on it. Then bring it to the council, the council will pass and will give. Thank you very much. That is very fair, and the earlier that is done, the better, because remember we are also looking at timelines. Mwangangi nũkũweta kana silikalĩ sya kaunti nĩsyĩthĩĩtwe iikũmbĩlwa nĩ mathĩna ma ilovia kũema kwĩana. Aweta kana ti aki kwĩ kaunti imwe kũolwa ilovia kavindanĩ kaa, nĩkwĩthĩwa nĩvatonyeka yu silikalĩ sya mĩtiũko na ila ene nthĩ methĩĩtwe mayĩkwatya kũkwata maũthũkũmi kĩvathũkany'o kwambĩĩsya kũvalũka. O na ũu wĩ o vo, kwĩanana na nzama ĩĩ nĩ kana ĩtambya yĩĩ yũka ĩtina wa imwe sya kaunti kwĩthĩwa iyĩkũmbĩlwa nĩ ũkya, vala makũelesya kana no mũvaka imwe ikolwa ilovia kana ila ikũnĩkĩte mũno nĩ ũkya ivikĩe kũkwata ilovia sya kwĩyũkĩlya. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Maũvoo asu ma Angelina Mose metũtwaa ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Kumana na mainvesta aingĩ kũkĩa kũkũna maũndũ ma ũtandĩthya kaũntinĩ ya Makueni nũndũ wa ngalama ya mwaki, ngavana wa kaũnti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior easya mũvango wa County Energy Plan wĩtetheesya atandĩthya aa kwĩtha na mwanya wa kwĩkĩa mĩlati ya mwaki wa sola vala kwĩanana na moalyũku ma mũvĩa wa Kenya Power. Atandĩthya mekwĩthĩwa matonya kũteea kambuni wa Kenya Power mwaki kethĩwa nĩmeũsyaĩthya mwaki kwa wingĩ. Ngavana Junior aneena ũu kavindanĩ ka kũvingũa mũlati wa sola sivitalĩnĩ wa Makueni mũsyĩnĩ wa Wote. Caleb. Mũradi ũũ wa sola ũtanamba kwĩkĩwa vaa sivitalĩnĩ wa Makueni County Referral, mbili ya sitima ya kĩla mwei yasomaa silingi milioni 1.8, mbesa ila syolekile kwa ilungu ĩnene, na ũu nĩ ĩtina wa mbĩlũ ya mwei wa thanthatũ mwaka ũũ kũvikĩĩa silingi milioni 1.1. Akĩneena kavindanĩ kala weethĩwa ndavingũa mũradi ũũ, Ngavana Mutula nĩwaweta kana vei wĩ ĩũlũ wa mwaki wa sitima nũmwe ũtumĩte atandĩthya kana investors makĩa kũka kwĩkĩa mĩradi vaa Makueni, na vala mambĩĩisye mũvango wĩsĩkanĩe ta County Energy Plan, ũla ũmanenga lũũsa atandĩthya kana investors kwĩkĩa myaki ya sola na ĩngĩ kũtea kambuni wa KPLC mwaki yĩla methĩwa na mwaki mwingĩ. For the investors, ile kitu inasumbua investors kukuja huku ni cost of power, kwa sababu iko juu. Kwa hivyo mpango ambao tumefanya unaitwa County Energy Plan. Sasa tuko na mahali inatuonyesha, tuko na stakabadhi na document inaonyesha investor mahali anaweza kufanya solar, mahali anaweza kufanya wind, mahali hakuwezi patikana solar, ili wakikuja Makueni wawe wana mpango huo. That is the objective. Kwa hivyo, kwa sababu sheria imebadilishwa, kuna kitu ambacho kimewekwa kwa sheria mwezi jana, inaitwa net metering, ambayo inahakikisha kwamba ukiwa kama uko na sola kama hizi na imeongeza kiwango ambacho huwezi tumia, tunaweza kuuzia Kenya Power. Na kwa sababu, na niwaambie, ile ya Makueni sasa, we are producing more power than we are using in the hospital. Kwa hivyo, Waziri Choni na County Attorney, tuhakikishe kwamba the excess power produced by this project, we can sell it by way of net metering to KPLC. Spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Douglas Mbilu, akekwata mbau ũthũkũmi wa ngavana kwa kũendeea kũseũvya mĩradi ĩla yĩ vo kũte kwambĩĩsya ĩngĩ. O ta ũu nĩwakũlya mũvea wa ũiiti kũendeea na mũvango wa automation kwa nzĩa ĩla ĩtonya kũolanga awau kũthyũũka masivitalĩ na kwananga ĩvinda makĩkata lĩsiti. Ve magavana masakũa maendie methĩa mother and child teno, na maseũvya ĩngĩ o vaa kwa Kathoka o mother and child, nũndũ meenda mũvango ũla wokoloka simiti na contract vau. Vandũ va kũ improve millions ila syĩkĩtwe vu makekĩa systems. Mathi ũkoloka simiti mbee, no kana maete contractor na mayĩthĩwa ũndũ vethĩawa. Tio mwĩthaa mwĩsĩ nĩngĩ? Lakini walea na syĩndũ isu wasya the referral hospital yaĩle ũseũva kwa nzĩa ilĩ. One, automation. Kĩla ndonya kũlya nĩ kana waiitiwa vandũ vetawa Kĩsayani, vatonyekana twĩkĩe kompyuta, no kana ethĩwa waandĩkĩwa pneumonia and severe coughing, wavika Kibwezi, waweta ĩsyĩtwa yaku, already ndakĩtalĩ nĩwaandĩkie ndũkuĩte file. No kana watũmwa county referral, wooka ũvika vaa for admission, ũtwĩthĩwa na ndũ need ambulance, nũndũ nĩwoonekie nĩ ndakĩtalĩ wa mashinani akwĩa semba Kĩsayani ũtanamba complicate pneumonia. Na weeyĩte na wavika vaya, ũtwĩthĩa syĩndũ syaku nĩ mbandĩke, wĩendaa x-ray na ndũ need kwambĩĩa kũandĩkĩwa ĩngĩ vala ũnambĩĩe kumĩla wa Kĩsayani. Mũradi ũũ wa sola wa Makueni wĩkwatiw'a kũola ndĩvi ya sitima kwa kĩmanza kya silingi milioni 7 kwa mwaka. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩthi kwa Yosevu. Atongoi kuma ngwatanĩonĩ ya aĩmi ma mavakato kũya Kangundo na Matũngũlũ nĩmatwaisye mĩatĩanĩo ya mũuo sokonĩ wa Tala nginya maovisinĩ ma kaunti ũvonge wa Matũngũlũ. Aa meteta kana ũng'ei wa mavakato ũendee kwongeleka na kũmatia na wasyo mwingĩ, na mavakato ala meũng'ewa methoow'a kwa thooa wa vathei sokonĩ kĩvathũkany'o wĩvo sokonĩ wa Tala maikũlya silikalĩ ya Masakũ kũlũnga ũthoosya wa mavakato nĩ kana aĩmi makwate ũsyao na ala meũthoosya mavakato ma wangangany'a mayosewa matambya. Joseph Kĩtheka ĩtũelesye. Maineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala meetha maitwaĩĩsye mĩatĩanĩo ĩsu, atongoi aa ma aĩmi ma mavakato kuma kũya Kangundo Matũngũlũ nĩmookĩlya kĩĩo kyoo kũkonany'a na wongeleku wa ũng'ei wa mavakato moo mayenda ũthĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ. Nĩtooka vaa ovisinĩ wa sub-county ya Matũngũlũ kũete kĩĩo kitũ ithyĩ ta aĩmi nũndũ wa thĩna ũla twĩ naw'o, thĩna wa ũng'ei ũla wongeletwe nĩ andũ ala meũua mavakato vaa ndũnyũ Tala, na grievances sitũ twaete kwa sub-county ya Masakũ, tũyenda a processing plant ya kũtwaa avakato sitũ ta twĩ aĩmi. Twĩthĩĩtwe tũivĩtĩa ta aĩmi nĩ mathĩna ma, nĩwaĩma mũtunda waku, yavika ĩvinda ya ũketha, ndũũketha, iũka ikoywa ikava kĩlungu. Syana sitũ yu itw'ĩkĩthĩtw'e ing'ei. Wathi mĩsyĩ, andũ mayenda ũtavany'a syana syoo, nũndũ nosyo siũmaũyĩa, nosyo siũyĩa neighbor, nosyo siũyĩa aĩmi ala angĩ. Mose OB matũnenge ĩkenda tũ attach na petition yitũ yĩthe na weight, ĩkenda tũitwaa kwa county for regulations to be put in place, wĩthĩe ve na weight. Mũĩmi w'onthe ũũyĩwe nĩtũũmũkũlya, nĩtũũmũkũlya tafadhali, mose OB volisi na mũitũnenga ĩkenda tũtwae kũya kwa county, kwa Wavinya, ĩkenda atũnenge regulations, fixed regulations yĩthe yĩ na vinya tũitwaa bill yitũ mbee. Nĩmaelesye kana mena nzika ũng'ei wa mavakato kĩsionĩ kyu ta ũthothetwe nĩ ũnengani wa license sya ũthoi wa mavakato, vala mekũweta kana mavanda mavakato moo ĩsaa ya ngetha ta mateũkwata kĩndũ nũndũ wa ũng'ei ũsu. Ala manengetwe license sya avakato kũkũ, with immediate effect, keka ĩvatonyeka mamba ũngamya kũũa, tĩkew'a namo, tĩkamanya ũndũ meũa mavakato. Lakini ithyĩ mũno mũno twenda a processing plant in Machakos County. Ũnengani wa licenses ii nũũkyangĩa nũndũ ona yu county admin aasya kana mainenganae license, andũ maĩvaa assess only the nini, bill ĩsu ya kwosa avocado mai makate, lakini mainengawe license. Kwoou tũyũsisya Friday kana nũkũeka avocado itewa, twenda andũ maũae kwa aĩmi. Aĩmi ana ala meatĩanĩte mbaka maovisinĩ ma kaunti ũvonge wa Matũngũlũ nĩmeetha maikomana na Ngula Masesi, ũla nĩwe ũũngamĩĩte wodi syonthe sya Matũngũlũ, na kũnengana kĩĩo kyoo vala weetha aimatha kana nĩmekũthĩnĩkĩa thĩna ũũ mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana kwĩsĩla ovisi wa ngavana. Aimatha kwĩtha na ũmbano namo wa katatũ ũũ nĩ kenda mamine thĩna ũũ na kũĩkĩĩthya kĩla mũndũ w'onthe ũkũthooa avocado ii akaenda nginya mũũndanĩ wa aĩmi. Lakini ĩla mwaumĩla mwasya kwĩ na ũng'ei mũũndanĩ, nĩngũ agree nenyu na andũ aa nĩ, for your information, andũ aa mekũa tũimanengaa permit, vai license ya kũa avocado. Makĩtaa process. Sawa sawa. Kwoou vai mũndũ na license mũmbĩa mũndũ etha yosiwe. Kĩla tũretĩkĩla nĩ wa katatũ tũkomane vaa Kanyama grounds, kwĩthwa na ũtongoi wa kĩsio kĩĩ, na tũyĩw'anĩe ithyonthe ta community ngawa kũya avocado vaa Tala nĩ ĩgana. Yes. Ndio na twĩ sawa. Kĩla kĩngĩ ndio tũpush kũla kwĩ gavana, vai kĩndũ waweta kĩseo twĩthe na plant ya processing plant ya avocado. Sawa sawa. Once we agree avocado lazima ununue kwa shamba, twĩtha twamina ũng'ei. Sawa sawa. Kana a group. Tukaenga twĩ tũkomana before market day tomorrow. Twĩtha twamina. Lakini ũndũ twĩkĩte wa katatũ, yu twĩ agree ũnĩ, me biashara no kawaida. Joseph Itheka ngilivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Tũithi kwa Ken, ve na vata wa silikalĩ ya katĩ yĩ mũamba na sya kaunti kwĩkĩa mawalany'o methĩanu ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, na mũno ma syĩma ila nĩ umo wa nthongo mbingĩ sya kĩw'ũ. Ũũ waneenwa nĩ Mutinda Kĩmwele, ũla nĩ mũũngamĩi wa nzama nene ya kũtũngĩanĩa mawĩthyũlũlũko na maendeeo ma ene nthĩ ala matũĩte nguumo ya kĩĩma kya Mbũi Nzaũ Kĩbwezi, kauntinĩ ya Makueni, vala waweta kana amwe ma ene nthĩ ala maendee kũnyamaa nĩ kĩw'ũ isionĩ sya ndũanĩ nĩ kumana na kwanangwa kwa mawĩthyũlũlũko ma syĩma. Ken. Ainengana ngelekany'o ya kĩĩma kya Mbũi Nzaũ kĩla kĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, Mutinda Kĩmwele nĩwaweta amwe ma andũ ala meũnyamaa nĩ kĩw'ũ kauntinĩ ya Makueni na Ũkambanĩ kwa jumla nĩ kumana na kwanangwa kwa mawĩthyũlũlũko ma iĩma ila syĩ umo wa nthongo sya kĩw'ũ mbee wa kũlikĩlwa. Hii mlima kwanza, maji, watu hawakuwa na shida ya maji. Nakumbuka mzuri, hata kabla nini, yani, hizi mambo ya piped water ijakuja huku, kulikuwa na shallow wells ambazo zilikuwa na maji. Na kama saa hii, hiyo yani mlima nini, yani, ikiwa rehabilitated, irudi ile hali yake ambayo ilikuwa. Hata maji ya irrigation nini, yani, tunaweza kuipata kwa njia rahisi. Sababu saa hii tukipima water level imeenda chini, lakini wakati huo, wakati hii mlima haikuwa imeharibiwa, water level ilikuwa juu. Na nakumbuka mzuri hii area mvua ilikuwa mingi sana. Kumana na kĩĩ vala Kimwele wendekethya mbunge kwĩkĩa mĩtalatala ya ũndũ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ma iĩma, nzika yoo nĩ sya kũtũngĩa nthongo ii na kũendeea kũola thĩna wa kĩw'ũ Ũkambanĩ. Serikali yetu, kupitia yale mashirika ambayo wamejitolea nini, wana kurehabilitate hiyo mlima, tutengeneze policy ambayo itaweza ni kulinda mambo ya environment ya kwa hiyo mlima. Juu miaka imeenda mingi na tumekuwa tukiongelea jambo moja. Na vile tunaongelelea, na vile tunaongea, labda pengine hatuangalii kizazi kijao. Kwa hivyo ni lazima kuwe na hatua, sababu tusipofanya hatua, kizazi kijao kitakuwa katika shida kubwa sana. Ta nzĩa nene ya kũĩkĩĩthya kĩĩ nĩkyasyaa matunda, Kimwele aendekethya kũetwa kwa maovisa ma kũsesea mĩtitũ iĩmanĩ ĩtina wa mawĩthyũlũlũko masyo kũtũngĩĩwa, nĩ kana kũsiĩĩa wanangĩku kũendeea na kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko asu vyũ. Ikiwezekana, tuwe na rangers kwa hiyo, yani, kwa hii mlima, sababu itakuja kwa, yani, hii mlima itakuwa rehabilitated. Yani, niko na imani kwamba hii, kutakuwa na network kubwa, yani, ya mvua. Sababu nikifikiria nyuma ile miaka ambayo ninasema ni, yani, 30 years back, area hii, yani, na wache hii area hii, the whole of, yani, Kibwezi West na hata East ilikuwa nini, inategemea hii mlima kwa mvua. Kwa hivyo ni lazima nini, serikali, yani, itafute a lasting solution kuhusu, yani, mambo ya mlima Mbui Nzau. Mũtongoi TV kuma Mbui Nzau, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Sawa Ken, atongoi ma ndĩni nĩmakũlya amũika ma Gen Z kũũngamya maandamano ala mavangĩte kũtwaĩsya mũthenyanĩ wa Wakana ma Nane Nane na kwamba kũmĩnenga silikalĩ mwanya wa kũthũkũma. Mũtavany'a Felix Ipara wa kanisa wa Blood of Christ kũya Dagoretti ya ĩtheo easya maandamano aa maiete ilovia sya kũtwaĩsya maendeeo, aikũlya silikalĩ kwĩanĩsya maũndũ ala mathanĩte nĩ kenda kũsiĩĩa maandamano aa. Atwaĩsya ma viasala maĩkĩĩa kana maandamano aa nĩmatonya kũete wasyo mũnene. Nchi yetu ya Kenya imekuwa na shida kidogo kuhusiana na masuala ya kiuchumi, na ndiposa ukaona vijana wa Gen Z wakaweza kujitokeza kusema ya kwamba, "President, tunaomba jambo moja ama mbili iweze kurekebishwa." Ukiona mtoto analia na mzazi akatae kusikiliza mtoto ama kuattend kwa mtoto, basi huyo mzazi ni kichwa ngumu. Lakini kwa sababu Gen Z walisema ya kwamba finance bill iangushwe, President Ruto akaangusha finance bill, akasema hataweka sign na hakuweka. Gen Z walisikizwa. Kwa hivyo hapo mi naweza sema baba wa taifa alisikia ma Gen Z. Pia Gen Z wakasema ya kwamba wale ministers, wale zamani tulikuwa tunaita ministers, siku hizi tunaita ma CS, waweze kuondolewa kwa sababu ya utepetevu na pia mambo ya corruption. Na president aliweza kusikia na akaweza kufuta ma CS wote, na sasa hivi tunavyoongea, parliament yetu ya Kenya ina vet wale wapya waweze kupatiwa hizo position ama hizo viti. Kwa hivyo mimi ningependa kuomba ma Gen Z wenzangu mahali mlipo, imesemekana tarehe 8 mwezi wa 8 wanarudi maandamano. Mimi naomba tafadhali, Tusirudi kwa maandamano, kwa sababu president tayari ameshasikia, na tumpatie president wetu time aweze kumalizana na yale maswala yote ambayo tulimpatia kwa meza. Tunajua ya kwamba vitu haziko sawa Kenya. Askari wetu wanafanya kazi ngumu na wako na hardship kama wale wako Baragoi, wengine wako wapi, wengine wako wapi, hao watu waweze kuangaliwa pia. Ikundi ya nthĩ syonthe ya Direct ED nĩ ĩendee kũkwatĩanĩa na masukulu manene ma secondary kũnenga amanyĩw'a maũtũĩka ma vata ma matukũ aa kana digital skills. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala silikalĩ ĩvangĩte kũseũvya mawĩa milioni 1 ma mĩtandaonĩ nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 5 yũkĩte. Mũsumbĩ Doctor William Ruto aendee kũkũlya ngwatanĩo ya kĩ-nthĩ syonthe kũete ũsũngĩo wa kũkosekana kwa mawĩa vaa Kenya. These four is power of slogan. Success actually comes with single person. How about in everybody give the opportunity to learn from each other? Utapata kuna makazi mingi kwa tech zina offer, zinaitwa remote work, kufanyia kazi makampuni ya majuu hapa Kenya. So si lazima ukuwe uko kuwafanyia kazi. So hizo zitafungua ajira mingi sana kwa sababu kazi ni mingi huko. Sasa ndio ninawasihi vijana kama mimi kuweza kufanya kazi kwa hizo companies za tech huko majuu, kwa sababu ajira, yes, Kenya haiko poa sana, but tukiendelea kufuata hii mwendo, tutaweza kufungua milango huku Kenya na hadi kusaidia Kenya kuinuka na kuwa bora. Serikali imejaribu, lakini kuna sehemu ambazo wanaweza kufanyia kazi. Kwa mfano, labda kutafuta vijana katika umri mdogo zaidi kama vile Directed wanafanya na wanafunzi waliomaliza shule ya upili, na pia kufuatia vijana ambao wanapatia fursa hizi, pia kujaribu kuwapatia njia ya kuzungumza na watu katika sekta hiyo, kuwatafutia kazi kwa njia fulani. Hawa watoto wetu wataenda mbali sana, especially kwa kazi. Juu kama hizi online courses ama hizi kazi serikali inasema za wafanye kazi ya online, hawa, hii Directed ni group moja imesaidia sana, sababu wanakuja, wanashika watoto, wanawasaidia na laptops wenye hawana, na wanawasomesha skills za kuwasaidia. Kwa hivyo hata huyu mtoto akitoka hapa saa hii, najua hata akienda university penye ataenda, itakuwa muhimu sana akitumia hizi skills amepata. Kenya is actually leading when it comes to technological digital transformation embracement, and we are looking forward to even working with the government and even as we scale high and even train more people in Africa and in Kenya. Well, so, yeah, records. Na nĩ vau mũsyaĩĩsya nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda ũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.